Nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Amin Musa. Kumapoyamba nayi mitu yake. Imwe akhale president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati ndi wokhumudwa ndi zomwe anthu ena akuchita mboma pa nthawi ino pomwe boma likusintha. Bwalo la milandu la zachuma ku Blantyre lalephera kuyamba kumva mlandu okhuza anthu omwe ankagwira ntchito ku kampani ya PTC. Ndipo mu nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya Flames Kalisto Pasuwa watulutsa mndandanda wa osewera 25 omwe achite zokonzekera za masewero odzipezera malo mu mpikisano wa pa dziko lonse. Mwambo olumbiritsa Professor Arthur Peter Mutharika kukhala mtsogoleri wa dziko lino komanso Justice Dr. Jane Ansah SC kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino uchitika loweruka pa 4 October pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Izi ndi malingana ndi kalata yochokera ku unduna wa zofalitsa nkhani. Malingana ndi chikalatachi, undunawu makamaka undunawo ukukonza malo omwe anthu adzakhale kutsatira mwambowu pakanema ndipo makamaka ndi malo ena mabwalo la zamasewero la Sivo ku Lilongwe, bwalo la Katoto ku Mzuzu ndi bwalo la zamasewero la Mangochi. Yemwe akhale president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati ndi wokhumudwa ndi zomwe anthu ena akuchita makamaka mboma pa nthawi yomwe boma likusintha ndipo akuchita zinthu mophwanya malamulo. Zina mwa zinthuzi ndiku makamaka nkupatsa ma contract, kulipira pa ntchito zosiyanasiyana, kukwezana maudindo, kulembana ntchito komanso zinthu zina. Chikalata chomwe watulutsa ofalitsa nkhani za president wangosankhidwayu a Shadrick Namalomba chati izi zikuonetsa kusakonda dziko lawo kwa anthu ena ndipo zitha kuchotsa chikhulupiriro mwa anthu ena pa boma lawo. Chikalatacho chati Professor Mutharika akuchenjeza omwe akuchita izi kuti alekeretu ndi kuti akapanda kutero adzayankha mlandu. Muchikalatacho Professor Mutharika yemwe amulumbiritse pa udindowu loweruka likudzali watsimikizira anthu kuti boma lidzayimitsa china chilichonse chomwe achita mosatsata malamulo. Iye wati boma lake lidzazipereka posamalira ndi kuteteza zinthu za boma. Chimene tingafotokoze pano kuti dziko lino ngofuna kumalikonda, tili dziko limodzi lokha, dziko lake ndife la Malawiri, tilibenso dziko lina lililonse. Pa nyengo ino imene tikulidikira kulumbiritsa kwa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, pali mkhalidwe woyipa umene kuchitika ku boma, makamaka amene amakhala ma controlling officers oyang'anira ndalama, wolemba anthu, ogula katundu, olipira ndalama kuboma. Chimene chikuchitika nchakuti malamulo a dziko lino adapereka ndondomeko yakuti pamene zisankho zachitika ameke alengeza, His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akunena pano motsapsatira konse kuti ameneyo asamalire, chifukwa kuti zimene zoterozo atha kumangidwa nazo, adzamangidwa nazo ndipo ntchito idzamuthera. Komanso ma decisions kapena zimene ziganizo zochitikazo kapena ma contract amene akuperekedwawo kapena ma promotion amene akuperekedwawo kapena ma payments amene akuperekedwawo onsewo ndi ma payments oti zonsezo nzosavomerezeka pa malamulo, ndikuti zidzakhala nekuti contract yonse contract iso zonsezo zidzabwerezeretsedwa ndipo padzakhala kuti no amene apanga zimenezo nalandira chilango chowayenera. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko la China Han Zheng wapereka mafuno abwino kwa mtsogoleri wa dziko lino yemwe angomusankha kumene Professor Arthur Peter Mutharika. Mchikalatacho a Han Zheng ayamikira ubale omwe ulipo pakati pa dziko la Malawi ndi China maka pa nkhani ya chitukuko. Iwo ati ndi wokonzeka kupititsa ubalewu patsogolo pamene Professor Arthur Peter Mutharika komanso wachiwiri wawo Dr. Jane Ansah akhale akulamulira dziko lino. Bungwe la Malawi Electoral Commission lalengeza zotsatira za chisankho cha aphungu madera 224 mwa madera 229 mdziko muno. Mwa madera 229 iwa zisankho za madera awiri sizinavomerezedwe kambaka zovuta zina ndipo madera ena atatu zisankho zinayimitsidwa kambaka mavuto ena. Ndipo mwa madera 224 omwe alengezawa, chipani cha DPP chikutsogola ndi aphungu pafupifupi 80, motsatizidwa ndi aphungu oyima paokha, ndipo chipani cha Malawi Congress Party chili ndi makamaka chili pachitatu ndi chiwerengero cha aphungu oposera 15. Wapampando wa bungwe la MEC, Annabel Mtalimanja, wati chisankhochi chayenda bwino kamba kuti zinthu zimayikidwa poyera. Malingana ndi gawo 96 la lamulo loyendetsera chisankho cha President komanso aphungu a Nyumba ya Malamulo ndi makhansala, madandaulo onse amene tinalandira tinakhala pansi ndipo taawunikira ndi kuwalingalira komanso ndi kupanga ziganizo zoyenerera. Amene anadandaula, ena tawayankha kale, koma ena pokhala kuti madandaulo amabwera ndithu kufika madzulo ano, pofika mawa madzulo tikhala titawadziwitsa ziganizo zimene komishoni yachita. Koma titsimikizire odandaula onse komanso mtundu wa Malawi kuti dandaulo na lililonse tinaliwunikira, ndipo pamene tikuwulutsa zotsatira izi ndiye kuti madandaulo onse tawalingalira. Ena ayankhidwa kale, ena akhala akuyankhidwa mawa malingana ndi nthawi. Kwa iwo amene akhale kuti sakhutitsidwa ndi ziganizo zimene komishoni yachita, mwa malamulo ali ndi ufulu opita ku bwalo la milandu la High Court kukapempha kuti bwalolo liwunikire ziganizo zimenezi m'masiku 7. Tsopano tifotokozere kuti tawunikira zotsatira zonse zimene tinalandira pa chisankho cha President, ndipo mukuwunikira kwathu ndi kutsatira malamulo taona kuti chisankho cha aphungu a Nyumba ya Malamulo chinayenda bwino. Bwalo la milandu la zachuma ku Blantyre lalephera kuyamba kumva mulandu okhudza anthu omwe amagwira ntchito kampani ya People's Trading Center ofuna kukakamiza kampani ya Press Corporation Limited kuti ipereke ngongole zonse zomwe PTC inali nazo pa nthawi yomwe imatsekedwa, mwa zina. Bwalo makamaka bwalo litakumana Lachiwiri, loya wa PCL, Mordekai Msisha, anapempha bwaloli kuti liwapatse masiku 14, 14, kuti akonzekere mulanduwu. Mawu awo, a Bruno Matumbi, omwe akuyimira anthu 615 omwe amagwira ntchito ku stolo za PTC, anauza olemba nkhani ku Blantyre kuti gulu, makamaka kuti gululi likufuna ndalama zokwana 8 biliyoni kwacha kuchokera ku PCL. Justice Masauko Msungama ndiyemwe akumva mulanduwu. Ku khoti kuno tinabwera kuti tidzapempha khoti kuti akakamize a Press Corporation kulipira ngongole za PTC, chifukwa nthawi imene PTC inali moyo iwo analonjeza kuti PTC itakhala yavutika kuti sikutha kupereka ngongole zake yokha, a Presswo azapereka ngongolezo iwo ngati shareholder, ngati mwini wake wa kampani, pachichewa chingatero. Nde titafunsa ku Press Corporation kuti apange zimene analonjezazo, anakana. Ndi akakana, tinapita ku khoti kuti akhoti alamule kuti apange zimene analonjezazo zokuti apereka ngongole zonse za PTC, zimene tabwerera ku khoti. Nde lero nkhani imayenera kuti imvedwe, koma aloya amene akuyimira PTC anena kuti angosala masiku 14 kuti amalize zokonzekera zawo kuti mulandu umvedwe, ndi apempha kuti usapitirire lero, apase nthawi imeneyo. Ndi akhoti avomera, auza kuti amalize zimene akufunazo, koma mulandu umvedwa ndiye kuti mu November, mwezi wa mkucha. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lati kupeza mauthenga mosavuta ndi kuchita zinthu poyera ndi zina mwa ngodya zomwe zingathandizire kutukula dziko lino. Bungweli limanena izi pa msonkhano wa atolankhani omwe umachitikira mu mzinda wa Lilongwe pokonzekera zochitikachitika za tsiku lolimbikitsa kupeza mauthenga mosavuta pa dziko lonse lomwe ndi pa 10 Oktoba chaka chino. Mwambowu ukuchitikira mu mzinda wa Mzuzu. Smart Chalika ali ndi zambiri mu ripoti ili. Pa msonkhano omwe linachititsa bungwe la Malawi Human Rights Commission mogwirizana ndi mabungwe a Media Council of Malawi komanso Center for Human Rights and Rehabilitation, CHRR, ati kulimbikitsa ntchito zopeza mauthenga mosavuta kwa nzika za dziko lino kuli ndi kuthekera kotukula dziko. Mkulu wa bungwe la MHRC, a Habiba Osman, wati chaka chino chikondwerero chikhazikika kwambiri Pakupereka mphamvu komanso kudziwitsa Malawi zakufunikira kopeza mauthenga mosavuta. Pa 10 tikukhulupirira kuti pachitika zinthu zingapo, koma chachikulu mwina chomwe ndinganene ndinena kunena kuti kukondwerera kwathu, kapena tinene kuti theme yathu ya tsiku limene lili ndiyonena kunena kuti tikufuna kunena kuti tifikire anthu ena onse, chifukwa nthawi imene takhala tikupanga commemoration kapena kukondwerera kwa tsiku limeneli, timapezeka kuti mwina tikungoyankhula ndi adindo mwina mu chipinda chotseka kapena ma conference, koma ulendo uno tikapangira ndithu pa ground pamene tikufuna kuti wina aliyense akabwere. Mkulu wa bungwe la Media Council of Malawi, Moses Kaufa, wati kugwiritsa ntchito bwino lamulo lopeza mauthenga mosavuta kuli ndi kuthekera kuti boma liziyenda limodzi ndi nzika pa zochitika za mdziko. Anthu sanaphunzitsidwe chifukwa choti zonse zangokhala maofesi. Anthu sanaphunzitsidwe mmene angathe kugwiritsira ntchito lamulo limene lili kukapeza mauthenga osiyanasiyana. Zimene zizikakwakukulu tikumasiyira aboma kuti apereke ndalama ku Malawi Human Rights Commission kapena ku mabungwe ena zothandizira kuti ntchito imene ipite patsogolo. Tikuyembekezera kuti ma organization alembe ma proposal kwa ma donors kuti apereke ndalama zothandizira ntchito imene ipite patsogolo. Chaka chino mwambo wa tsiku lokondwera kupeza mauthenga mosavuta pa dziko lonse pa 10 Oktoba ukachitikira ku Mzuzu, komwe akapereke mphoto kwa omwe akugwiritsa bwino ntchito lamuloli m'maofesi osiyanasiyana. Smart Chalika, MBC, Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Yemwe akhale President wa dziko lino, Profesa Arthur Peter Mutharika, wati ndi wokhumudwa ndi zomwe anthu ena akuchita mboma pa nthawi pomwe boma likusintha. Ndipo bwalo la zachuma, bwalo la zamilandu la zachuma ku Blantyre lalephera kuyamba kumva mlandu okhudza anthu omwe ankagwira ntchito kampani ya People's Trading Center. Ndipo mu nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya Flames, Kalisto Pasuwa, watulutsa mndandanda wa osewera 25 omwe achite zokonzekera za masewero odzipezera malo mu mpikisano wa dziko lonse. Ndipo popitirira nkhanizi, bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority lalengeza zakukwera kwa mafuta a galimoto kuchoka pa 2530 kwacha kufika pa 3499 kwacha pa lita ya petulo, komanso dizelo kuchoka pa 2734 kwacha kufika pa 3500 kwacha. Kudzera mu chikalata chomwe bungweli latulutsa, bungweli lati lachita izi kamba ka kusakhazikika kwa ndalama ya kwacha komanso kukwera kwa mtengo wonyamulira mafuta kufika mdziko muno. Mitengo ya katundu ofunikira monga chimanga ndi mafuta ophikira mwazina ikupitirira kutsika m'misika ya dziko lino tichitikireni chisankho chaposachedwapa. MBC yatsimikiza izi itayendera madera ena mu mzinda wa Blantyre. Padakali pano akatswiri pazachuma ati izi zikuchitika kamba kakusintha kandale, makamaka pandale, komwe kwachitika kudzera mu chisankho chomwe Profesa Arthur Peter Mutharika wa chipani cha DPP adapambana ndi mavoti ochuluka. James Kachepa ali ndi ripoti ili. Sabata yatha bungwe la Malawi Electoral Commission linalengeza kupambana kwa Profesa Arthur Peter Mutharika pa udindo wa mtsogoleri wa dziko lino kudzera mu chipani cha Democratic Progressive, DPP. Bungwe la MEC litangolengeza kupambana kwa Profesa Mutharika, mitengo ya katundu monga chimanga, mafuta ophikira mwa zina zambiri idayamba kutsika ndipo ikupitirirabe kutsika. Ena mwa madera monga Chirimba, Lunzu ndi Mbayani mu mzinda wa Blantyre omwe MBC inayendera yapeza kuti thumba la chimanga lolemera makilogalamu 50 likugulitsidwa pa mtengo osapyola 65,000 kwacha, omwe ndi wotsika posiyanisa ndi 75,000 kwacha chisankho chisadachitike. M'mawu ake, mkulu wa bungwe la Malawi Economic Justice Network, Betha Lipipa Phiri, wati izi zikupereka chilimbikitso kuti chuma chiyambanso kuyenda bwino. Zimene zitu zikutanthauza kunena kuti Amalawi, makamaka anthu ochita ntchito za malonda, ali ndi chiyembekezo chachikulu kuti ntchito kapena kuti mphamvu ya kwacha komanso zina zonse zimene zimathandizira kuti kwacha yathu ikhale ndi mphamvu zikonzedwa ndi boma limene likuyembekezeka lowa pakati pathu. Zikusonyeza kunena kuti no Ngati katundu akutsika mtengo, ndiye kuti kwacha yathu sikhalanso ikungosunthasuntha value yake kapena kuti ikusinthasintha value yake. Zikutanthauza kunena kuti ino kwacha imene ikhala ndi mphamvu. Akondwani Hara akubungwe la Center for Social Concern ati akuona kuti izi zikuchitika kamba kuti ulamuliro wa DPP umakhala ndi chidwi pa zinthu zofunikira pa miyoyo ya Malawi. Kwa amalonda, nthawi zambiri amayembekezera kusintha kwa malamulo aboma pa zinthu zothandizira ngati ma subsidies komanso misonkho komanso malamulo azamalonda. Monga ndi history ya boma la DPP, imayesetsa kumbali ya food security, nde pali chiyembekezo ndithu moti Amalawi ambiri akufotokoza ndithu kuti boma limeneli liyesesa kuti mitengo ya zinthu itsike. Kotero akatswiriwa apempha utsogoleri wa DPP kupitirira kukhazikitsa mfundo zothandizira kuti mitengo ya katundu ofunika pa miyoyo ya anthu ipitirire kukhala yoti nzika zikwanitse kugula. James Kachepa, MBC, Blantyre. Kampani ya Old Mutual Malawi Limited yapereka cheke cha ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha ku bungwe la anthu ogwira ntchito la Institute of People Management in Malawi, IPMM, zothandizira msonkhano wawo wapachaka omwe uchitikire ku Mangochi kumapeto a mwezi wa mmawa. Polankhula pamwambo wopereka chekechi mu mzinda wa Blantyre, mkulu wa kampani ya Nthuzi Funeral yomwe ili pansi pa Old Mutual Malawi Limited, Linda Phoya, wati apereka thandizoli pozindikira zakufunika kukhala ndi anthu ogwira ntchito omwe ali ndi ukadaulo wa luso la makono pakagwiridwe ka ntchito. Old Mutual ndi imodzi mwa makampani akuluakulu amene ali ku Malawi kuno, kusonyezanso kuti tili ndi anthu ambiri amene amagwira ntchito ku Old Mutual. Nde bungwe limeneli limathandiza kwambiri makampani kuti azikhala okonzeka, makamaka zinthu zikamasintha. Masiku ano zinthu zikusintha kwambiri. Tikuona kuti amene akugwira ntchito akumakhala osiyanasiyana, enanso akumakhala achichepere. Nde bungwe limeneli limathandizira makampani kuti azikhala okonzeka ndi kudziwa kuti kodi anthu amenewa tizikhala nawo bwanji, azigwira bwanji ntchito. Masiku ano zinthu zikusintha, kukubwera technology yosiyanasiyana, kodi makampanizo ndiokonzeka? Nde timakhala timapanga ubale ndi bungwe limeneli kuti lizitha kuthandizira makampani. Pothirirapo ndemanga atalandira cheke cha ndalamazi, mkulu wa bungwe la anthu ogwira ntchito la Institute of People Management in Malawi, IPMM, Wile Nkhoma, wathokoza kampani ya Old Mutual chifukwa cha thandizoli, zomwe wati ndi chitsimikizo kuti kampaniyi imayika chidwi chachikulu pa chitukuko cha ogwira ntchito. Ifeyo a Institute of People Management Malawi, kwathu nkuthokoza Old Mutual Group kuti atithandiza ndi 5 million kwacha chaka chino. A Old Mutual Group amatithandiza nthawi zonse tikafikira, ndipo tikuwapempha kuti azipitiriza kutithandiza. Dakali pano tapanga ndime yayikulu ndithu, mwakuti ma speaker athu onse akunja ndi a Malawi muno apanga confirm kubwera, komanso ma participants amene timayembekezera kuti atha kubwera ku conference, we have almost afika amene apanga confirm apitirira half ya ma participants amene tikuyembekezera abwere ku conference. Mwina mutu wa chaka chino mukutsindika pati, ndipo nchifukwa chani munasankha mutu umenewu? Mutu wa chaka chino tikusindika kwambiri kasinthidwe kamalo ogwira ntchito. Nde ifeyo ngati anthu oyang'anira anthu ogwira ntchito, kwambiri tikuyang'ana technology imene ikusinthira pano, mmene makampani akugwiritsira ntchito technology kuti azipanga produce ma service ndi ma products abwino. Komanso tikusindika pakusintha kwa anthu ogwira ntchito, malo ogwirira ntchito, kuti panopa ma generation kapena anthu ogwira ntchito ndi osiyana, zaka zawo komanso zokhumba zawo ndi zosiyana, ndi tiyenera tiabwerese pamodzi kuti onse azigwira ntchito mothandiza kampani. Mu nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya Flames, Kalisto Pasuwa, watulutsa mndandanda wa osewera okwana 25 mwe achite zokonzekera za masewero odzipezera malo mu mpikisano wa dziko lonse ndi matimu a Equatorial Guinea ndi Sao Tome Principe. Osewera osewera 24 mwa osewera 26 omwe anali pa mndandanda wa masewero a Namibia ndi Liberia ali nawo pa mndandandawo. Timuyi iyamba zokonzekera la Mulungu likudzali mu mzinda wa Lilongwe. Praise Majawa walemba ripoti ili. Flames isewera ndi Equatorial Guinea pa 9 October pa bwalo la Bingu National isanasewere ndi Sao Tome and Principe pa 13 October. Pasuwa waitana osewera 15 omwe akusewera kunja kwa dziko lino, kuphatikizapo Jubilee Okedina. Okedina, yemwe akusewera mu timu ya Bohemian ya mdziko la Ireland, asewerera koyamba Flames sewere masewero a mu mpikisano wa Four Nations mwezi wa March chaka chatha. Ena mwa osewera omwe ali pa mndandanda ndi Gabadinho Muhango, Richard Mbulu, Charles Petro, Patrick Mwaungulu, Lloyd Aloni, McDonald Lamek, William Thole ndi Emmanuel Nyirenda. Washali Jazia ndi Henry Kumwenda sali nawo pa mndandandawo. Pa mndandandawo palibenso osewera kutsogolo wa FCB Nyasa Big Bullets Babatunde Adepoju, zomwe nzotsutsana ndi zomwe zakhala zikumveka kuti ali nawo pa mndandandawo. Praise Majawa, MBC Sport, Blantyre. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu mmawa uno, koma tisanasiyane, nayinso mitu yake. Yemwe akhale President wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, wati ndi okhumudwa ndi zomwe anthu ena akuchita mboma pa nthawi ino pomwe boma likusintha. Bwalo la milandu la zachuma ku Blantyre lalephera kuyamba kumva mulandu okhudza anthu omwe ankagwira ntchito ku kampani ya People's Trading Center. Mu nkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya Flames Kalisto Pasuwa watulutsa mndandanda wa osewera 25 omwe achite zokonzekera za masewero odzipezera malo ku mpikisano wa dziko lonse. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa. Mawa bwino. Mwadzuka bwanji nonse mmawa uno? Yafika nthawi ija timakupatsani za nyengo. Pakali pano tikuyembekeza nyengo ya mitambo komanso ya mphepo madera ambiri a mdziko muno, kuphatikizapo mvula ya mabingu yomwe izioneka mwapo ndi apo. Tikuyembekezeranso mphepo yamwera kupitirira kuwomba pa nyanja zathu monga nyanja ya Malawi komanso ya Chilwa, ndiye tiye tonse amene timagwiritsa ntchito nyanjazi, kuphatikizirapo asodzi, tikapitirize kukakhala odziteteza. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zikufikabe mdziko muno kuchokera nyanja mchere ya India chakumwera kumvuma kumafalikira madera ambiri a mdziko muno, zomwe zizozizira komanso zachinyontho chochulukirapo ndithu, moti mmawa uno nzosadabwitsa kwenikweni kuti kwacha kwa mitambo komanso kwa mphepo madera ambiri a mchigawo chakumwera, pakati komanso kumpoto kwa dziko lino, ndipo mvula ya mabingu ikuoneka mwapo ndi apo. Kwaziranso mmawa uno pang'ono ndithu madera ena monga ku Mzuzu komanso ku Rumphi ndi mlingo okwana 15, koma nyengo yofundirako pang'ono ikupitirira madera ena a mchigawo chakumwera monga kwa Ngabu, ku Nsanje komanso ku Mangochi. Masanawa tiyembekeze nyengo ya mitambo yapatali komanso ya mphepo kupitirira madera ambiri a mchigawo chakumwera, pakati komanso kumpoto kwa dziko lino, kuphatikizapo mvula ya mabingu yomwe izioneka mwapo ndi apo. Nyengo yotentha ikupitirira kutsika mdziko muno monga kwa Ngabu komanso ku Nsanje, komwe ifike pa 29 komanso pa 28 ku boma la Mangochi. Tiyembekezeranso nyengo yofunda madera ena monga ku Mzimba komanso ku Mzuzu ndi mlingo okwana 24. Mawa uno munali ndine Tapiwa Khuta Kumutu. Khalani ozindikira, dziwani za nyengo. Cash yaphweka, osafuna makobiri zake izo. Anzanu akuphula cash kudzera mu Cash Yaphweka pa MBC TV 1 ndi MBC Facebook page. Kuti mulowe nawo mmasewerowa, imbani *4342*9#, lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pini yanu ya Airtel Money kapena Mpamba. Raffle ticket iliyonse ndi 400 kwacha. Mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolo ya cash. Anthu amphumi azisankhidwa kuchokera m'maere tsiku lililonse live pa MBC TV 1 ndi Facebook page yathu. Masewerowa ndovomerezeka ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority, MAGLA. Anthu ochepera zaka 18 sayenera kuchita nawo masewerowa. Ndondomeko ndi malamulo zidzatsatidwa. Inu achisale inu, dziko lino lavuta, tisamaleni. Mai anali kunena, ana wakwana, tiyambe kulela inu. Oh, ngakhale kuchipatala adodola kunena, mukachita makani lero ndiyo mwalira, thupi lake linatopa, ofunika makofiwe. Oh, inu achisale, anawandiye yakwana, tiyambe kulela. Inu achisale inu, dziko lino lavuta, tisamaleni. Inu achisale, anawandiye yakwana, tiyambe kulela. Inu achisale inu, dziko lino lavuta, tisamaleni. Tiwakone zimaiwa kubereka ngowawo, musatengeresa dzanai apo aitika lamulo kupezeka ndi anambi amangidwe wakumaula inu. Oh, pambo ina ndithu wamangidwa chaka chaka kazi kusikelo kumufusa wayakamokusa. Oh, Eliya abereka lumino akulitse kachitesika indani wakunamiza iwe. Oh, inu achisale, anawandiye yakwana, tiyambe kulela. Inu achisale inu,